Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Babu la yubde'u ehle zimmeti bis-selamî. Ê ehlê zimmetê ê zimmî evê ku weke filaha wek Yehûdiya Cihûya ku di nav memleketî Îslamê de ne. Wexta meriv rastî wan were meriv ewil selamê li wan nake. Sebebê wê jî wê vêga bêje an Ebî Basratil Gaffarî an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem Ji Ebî Basrê Gaffarî hatiye rîwayet kirin wî ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rîwayet kiriye qale gotiye innî rakibun gaden îla Yehuda Resulullah gotiye ez ê sibê herme mehela Yehudiya. Fela tebdeûhum bisselamî win pêşî selamê li wan nekin. Fe îza sellemû aleykum wexta wa selam li we kir feqûlû we aleykum hûn jî bêjin li ser we jî be. Yani nebêjin we aleykum selam bêjin li ser we jî be. Lewra sebebê wê ne ev e. Sebebê wê ev bilxase Yehûdî qewmekî xayîn in. Ji ber wê nakê gava ku ew ku rastî musulmana dihatin digotin Essamu aleykum. Selam û sam kelîmê wan nêzî hev in. Ji ber ku kelîmê wan nêzî hev in, nedigotin selam li ser we be, digotin sam li ser we be. Sam bi mana mirin e. Îdî ji lewma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye wexta ku ew selam li we kin, win jî bêjin we aleykum li ser we jî be. Eger ji xwe selam di mesele yanî dabin, ji xwe ku dibê we aleykum yanî selam li ser we jî be. Û ku eger gotibin sam li ser we be yanî mirin li ser we be, di cewabê de wexta ku meriv bêje we aleykum li ser we jî be, yanî mirin li ser we jî be. Vî şeklê hanê ji ber Yehûdî nem qewmekî rast bûn, wî şeklê hanêkê pêxemberê me jî li gorî wê nerastiya wan me'mele kiriye bi wan re. Babu et teslimu ala meclisin fihil muslimi vel müşriku. Eger meclisek tê de hem musulman hebin hem müşrik hebin mervê çilo selamê bike. Ev dersa me li ser selamê ye, ser adabê selamê. An Usame bin Zeyd, Usame bin Zeyd hatiye rivayet ki en Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem be Resulullah rakibe ala himaren li kerekî siwar bû aleyhi ikafun kurtanê wê li ser bû yanî bi kurtan bû ala qatîfetin fedekiyetin yanî cileke ku ew fedek navê cîkî ye yanî li ser yanî cileke bû şeklî li ser bû. Wî şeklê hanêkê we erdefe Usame bin Zeyd weraehu Usame bin Zeyd jî ew jî li pişt xwe siwar kiribû. Ne te dî pêxemberê me ne weke milûka bû. Pêxemberê me wek insanê feqîr muamele dikir. Ne weke milûka insanê wilo bitir û insanê kubar muamele dikir. Lewra insanê milûk, insanê kubar li kera siwar nabin. Ema pêxemberê me insanekî mutewazî bû, nefs piçûk bû, wek ebda hereket dikir, weke yanî insanê normal hereket dikir. Ji ber wê nakê wilo kubarî mezinayî nedikir, ji bo wê pêxemberê me li kera jî siwar dibû û insan jî li pey xwe siwar dikirin. Tedî insanê milûk wan kesî li pey xwe siwar nakin ji kubariya xwe, kesî li ser xwe kesî li pey xwe siwar siwar nakin. Lê pêxemberê me wek insanekî normal muamele dikir. Heta insanên dihatine civata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanê xerîb nizanîbûn kîja Resulullah çunku cilê wî, lîbasê wî, hal, hereketê wî wekê insanê normal bû. Ne weke insanê wilo Eşraf û weke wele insanê axa û kubar û milûk û wilo muamele nedikir. Ji ber wê însanê feqîr fuqara jê hez dikirin. Ji ber ku xwe yanî weka wan hereket dikir, cilê wal xwe dikir, muamela ku wa dikir wî jî dikir, weka wal kera siwar dibû. Îdî bi vî şeklê hanêkê Usame bin Zeyd li pişt xwe siwar kiriye, Yeûd û Se'd bin Ubade diçûn Se'd bin Ubade ziyaret dikirin. Sahabekî mezin e Se'd bin Ubade ji ehlê Medînê ye. Heta merre bi meclisin fîhî Abdullah bin Ubey bin Selûl. Di ber civatekî re derbas bûn, Abdullah bin Ubey bin Selûl jî di nav wa de bû, ew jî mezinê munafiqa bû. Wedalike qeble en yuslîme Abdullah. Abdullah hê zahiren bi zahirî jî îslama xwe nîşan nedabû. Ji xwe Abdullah bin Ubey bin Selûl ti car musulman nebûye. Wexta ku xwe musulman nîşan daye jî hingî jî munafiq bûye. Di qelbê wî de nîfaq hebûye. Îdî hê bi zahirî jî bi zahirî jî hêja ewka xwe nîşan nedabû. Yanî musulmaniya xwe. Yanî bi zahirî muşrik bû. Feiza fil meclisî exlatu minel muslimîne wel muşrikîne di wê civatê de hinek insanê muşrik jî hebûn ê musulman jî hebûn. Tevlî hevdû bûn musulman û muşrik tev tevlî hevdû bûn. Û ebedetel ewsanî evê ku îbadetê senema dikirin ew jî di nav wa de hebûn. Feselleme aleyhim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam li wa kir. Demekî civateke ku tevlî hev bin, musulman û ê ne musulman tevlî hevdû bin, mervê selamê bike. Babu cewabul kîtabî cewaba kîtabê jî lazim e. Yanî mesela insanekî ku di mektûbekî ji meriv re bişîne û tê de selamê li meriv bike di wê mektûbê de bi nivîsandinê merivê cewaba wê nivîsandinê bike. Cewaba wê jî eynî wek cewaba ku yek bi devê xwe selam bike. Yek çawa bi devê xwe selam bike lazim e meriv selama wî vegire, meriv cewaba wî bide. Wexta bi mektûbê jî ew ku bike dîsa jî merivê cewab bide û merivê selama wî lê vegerîne. Selam merivê wê ji kî dest pê ke yanî ewilê kî selamê li kî bike. En Xarîce bin Zeydin en kubaraî alî Zeydin. Ji Xarîce bin Zeyd hatiye rîwayetkirin, ji mezinê wa hatiye rîwayetkirin. Enne Zeyden ketebe bi hadî rîsaletî li Abdullah bin li Abdullah Muawiyete Emîril Mu'minîne min Zeyd binî Thabit ji Zeydê kurê Sabit selamun aleyke Emîril Mu'minîne selam li ser te be ey Emîrê Mu'mina wî çaxî ew kê wa mezinê yanî wî çaxî emîrê ser musulmana Muawiye biye wî jî mektûbek jê re şandiye bi ihtiyaciyekî Di wê dirê de vî şeklî selam kiriye. Gotiye selamun aleyke emîr el mumine ey emîrê musulmana. Selam li ser te be ve rahmetullahî fe ennî ehmedu ileyke Allah ellezî la ilahe illa huwe. Ez hemdê Xwedê Teala dikim ew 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 Rabbê ku ew îlahê ku jê pêve îlah tine ne emma ba'do bi vî şeklî serê mektûba xwe nivîsandiye. Babu Keyfe asbahte. An Mehmûd bin Lebîdin qale lema usîbe ekhelû ekhelû Se'din yewmel xendeqî. Se'd bin Muaz di herba xendeqê de wilo damara wî hatibû birînê îdî yanî tîrek lê lê ketibû damara wî birî bû. Îdî bi wî şeklê hanekê artık giran bûbû yanî hatibû ber mirinê. Fethaqule hewelûhu inde imreetin yuqalu leha Rufeyde wî wî birbûne ba pîrekekî pîrek yanî nexweş derman dikirin birîndan yanî ê ku birîndar derman dikin hinek doktoriya wê hebû artıq çiqa bû ve kane tudawîl cerha ê birîndar tedawî dikir fekan nebî sallallahu aleyhi ve sellem îza merre bî Resulullah wexta di bera derbas dibû Yeqûlû wiha digo, Keyfe emseyte, bi bi çi şeklî li te bû êvar? Yanî pêxemberê me sibe û êvara diçû pirsa wî dikir, pirsa Saad bin Muaz dikir. Pirsa wî nakê dikir îdî jê re digo yanî çawa li te bû êvar. Ve îza asbaha wexta serê sibê bana wî ziyaret bikirana digo keyfe asbahte çawa li te bû sibe. Feyuxbîruhu wî jî halê xwe jê re ji Resulullah re beyan dikir. Yanî demekî wexta însankî nexweş be meriv here ziyareta wî meriv vî şeklî dibê meriv pirsê jê dike dibê eceba çawa li te bû êvar çawa li te bû sibe halê te çi bû eceba tu zehf dêşiyayî. Wilo meriv ya îltîfat dike meriv pirsê jê dike tebî ew însan jî halê xwe ji meriv re dibêje ev jî ji adabê ziyareta nexweşa ye. باب كيف أنت عن أنس بن مالك أنه سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنس كر مالك هذه الرواية كي حضرت عمر بهستيا وسلم عليه رجل شخصك حضرت عمر سلام كر فرد سلام حضرت عمر سلاماوي وقراند ليه ثم سأل عمر الرجل. طيرة حضرت عمر سؤال جزلام كر وزلامي كله سلام كري. كيف أنت؟ قمت تشاوي حالة تشاوي فقال أحمد الله إليك. قو حمدي خدي تعالى تكم لباتا. أز حمدي خدي تعالى تكم. فقال عمر حضرت عمر قو هذا الذي أردت منك. قو شخو من أشتر تخوست. يعني سببكم التبرسي مخوست كنت حمدي خدي تعالى بكي. يعني شكاية حالي خونكي حمدي خدي تعالى بكي. إديش بروي وقت إنسانك حالي مرف برسي مرف جي أوك بك. مرف جي شكايتاش حالي خونك مرف حمدي خدي تعالى بك. عن سفيان بن منقذ سفيان كري منقذ هاتي الروايات عن نبي ويج بابي خوا قال كان أكثر جلوس عبد الله بن عمر. پر جلك جارا رونشتنا حضرت عبد الله بن عمر وهو مستقبل قبلة بري خدا قبلة. يعني القبلة بري خدا قبلة ودرونشت. فقرأ يزيد بن عبد الله يزيد بن عبد الله أوي خوند بن قصيد سجدة آيتك سجدي خوند. يعني آياتك قرآن كتدا سجدة هي بعد طلوع الشمس بشتي روجي آفيت بو. فسجد وسجدوا أو تشو سجدة وأذي بيرجي تشون السجدة إلا عبد الله بن عمر عبد الله بن عمر نتشو السجدة. فلما طلعت الشمس بشتي كروجي تام آفيت حل عبد الله حبوته ثم سجد عبد الله بن عمر بيكو أوكي آفيت يعني جلا خوش سر ملي خو داني وبوي شكله هانكي تشو سجدة. وقال ألم ترى سجدة أصحابك؟ قوما تسجدة أصحابي خو ندي جيرغوتن قوما تندي هبالي تشون السجدة تشما نشوي إنهم سجدوا في غير حين. جواب دا گو أو ند زمان سجدة دا چون السجدة. يعني وقتا کو روش داویجه و هی تام در نکتبه. وقتا روش داویجه و هی تام در نکتبه وی چاخی سجده نباشه. اما وقتا کو روش بقاسی بجنکی بلند ببه به زمانه المجا ضحا بقاسی بجنکی بلند ببه بقاسی رمکی بلند ببه ها هنگی مرف هر سجده بوی شکلی هانه که هنگی باشه. یا نه تام وقتا کو زمانه روش درد که و هی تام در نکتیه وی چاخی سجده نباشه. باب إذا قام ثم رجع إلى مجلسه. مثلا شخص كي كرابة وفجر مجلسه خوا يعني جيه كجير رابوية فجرية عجبا أو مجلس أو جي حقيقية. عن أبي هريرة حضرت أبا هريرة هاتي الروايات كان عن النبي صلى الله عليه وسلم وجي رسول الله إذا قام أحدكم من مجلسه وقتا يك جواج مجلسه خرابة يعني جيك ولير رونشت يد ناف جفاتي ده يا الجامية به يا ناف جفاتي ده به جي خرابة وجارك دي فقرة ثم رجع إليه فهو أحق به أو مجلس حقيقية. Ji va însanê dî pirtir heqê wî ye. Ji ber wê wexta ku yek ji civata xwe ji meclisa xwe rabû ji ciyê xwe û vegeriya eger hinekî dî li wir rûniştibin jî bira rabin. Bira rabin ciyê wî bidin ciyê vî şexsê rabûyî ciyê wî bidinê de lewra heqê cî ê wî ye. Babul culusi ala tariqî rûniştina li ser riya çawa ye. En Enes'in ji Hezretî Enes hatê rîwayet kirin etana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vê Resulullah hat cem me ve nehnu sibyan em zarok bûn. Feselleme aleyna Resulullah li me selam kir. Ve erselenî fî hacetin ez bi ihtiyacekî şand me cîkî. Ve celese fi tarîqî Resulullah li ser rê rûnişt yentazîrunî li hêviya min bû yanî li keviya rê rûn rûnişt û li hêviya min bû. Heta reca'tu îleyh heta ez vegerame balê qale fe ebta'tu ala Ummî Suleym ez ya Ummî Suleym diyayî bû diya Enes bû got ez hinkî dereng mam yanî ez dereng çûme malê. Feqalet ma hebeseke dibê diya min ji min re got yanî Umm Suleym got diya min ji min got got ma çi tiştî te hepis kir yanî sebebê ku tu dereng hatî çi bû? Fequltu ba'atheni nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem fî hacetin min got Resulullah ez bi ihtiyacîkî şandibûme ciyekî. Qalet ma hiye ji min re got ew ihtiyacî çi bû eceba yanî Resulullah te bi çi ihtiyaciyê şand? Qultu inneha sirrun dibê min ji diya xwe re got ev tiştekî bi diziye di nav min û Resulullah de. Yanî sirrê sirrê Resulullah ye ez nika min ji te re bêjim. Qalet fehfiz sirre Resulullah dibê diya min jî israr nekir yanî ilhah nekir li min got sirrê Resulullah muhafaza bike got ewk neke yanî yanî sirrê Resulullah nebêje. Di vir de çend tişt hene, çend adab hene. Yek ji adaba ev e ku yanî wexta meriv li hêviya yekî li ser keviya rê bisekine rûne yanî ne heram e, caîz e. Meriv ser keviya rê rûne heta ku meriv îcab de îşê xwe diqedîne. Çunku Resulullah li hêviya Hezretî Enes sekiniye li ser keviya rê rûniştiye demek caîz e. Yek jê jî ku yanî yekî sirrek tişkî bi dizî meriv şande ciyekî û ew tişt sirr be yanî di nav meriv wî de tişkî bi dizî be meriv wî sirrî îfşa neke. Hezretî Enes jî tevî ku zarok bûye jî dîsa ev edeb û exlaq standibû. Ji ber wê sirrê Resulullah îfşa nekir. Adî jî wexta diya meriv be ya bavê meriv ya artık kî be bixwaze yanî sirrekî bielime meriv nebêje. Yanî caîz e meriv ji diya xwe re jî nebêje, caîz e meriv ji bavê xwe re jî nebêje sirrekî merivî ya sirrê dawê be, ya sirrê artık însanekî mezin be, ya sirrek be artık tiştekî ku sirr be divê neyê gotin meriv mesela îfşa neke, meriv ji kesî re nebêje, wexta meriv ji diya xwe re jî nebêje viya caîz e û meriv jî israr neke li ser gotinê. Yanî welew me zarokê meriv jî bin ew jî bin meriv israr neke bira zarokê meriv bielmin ku sirra veşêrin. Bilxasa jî sirrê însanê mezin filan bira bielmin kî ku sirra li ba xwe bihêlin û ne mesele yanî îfşa nekin nebêjin bira bielmin. Ji ber wê meriv israr li wan neke lewra îfşaa sirra ne baş e. Babu tewessuî fil meclisî di civata de meriv fireyiyê çêke. An İbni Umer ji İbni Umer hatiye rîwayet kin qala qala Nebî sallallahu aleyhi ve sellem bê Resulullah gotiye la yuqimenne ehadukumur racule min meclisî dibê yek ji we ku hate civatekî ew ki însanê civatê ji ciyê wa nerakin. Edî hinek însan hene têne civatê êdî bi çavekî mezin li xwe dinêrin Weya xwe te jî meqamekî wa heye yanî insana ji ciyê wa radikin bê rabe te dî insan ji ciyê wa rakin û çûn di ciyê wa de rûniştin. Ev ya ne tişkî rast e. Meriv kesî ji ciyê wî nerake. Thumma yeclisu fî piştre meriv rabe di ciyê wî de rûne. Welakin tefessehu we tewesse'u. Ama ji hev re cî firekin. Wexta we nihêrt insanekî hate civata meriv, meriv ji ciyê xwe nerabe lê meriv jê re mesele cî fire bike. İnsan xwe bi ser hev de bidin, xwe bi ser hev de bidin bi wî şeklê hanê cî ji hevalê xwe re jî firekin. Ama ku meriv rabe ji civata ji ciyê xwe û bide êdî weya xwe te jî ew rabe meriv rake. Yanî dîsa meriv ciyê xwe bide yekî belkî dîsa ne zehf ewk be çi çun meriv meriv fedakariyê dike. Lê ku ew meriv ji ciyê meriv rake û ciyê meriv de rûne ev ne edebeka baş e, ne exlaq e, ev ji elametê kubariyê ye. Babun yeclisu reculu heythu intaha. Mesela insanek civat li ku qediya be wexta yekî nû hat bira li wê dirê rûn rûne neçe serê civatê insana bi ser hev de nede û ciyê wan teng neke û li wê dê nerûne. Ku dirê civat li ku dirê vale be bira here li ciyê vale rûn rûne. Wexta li ciyê vale nerûne û here serê civatê û insana bi ser hev de bide û di wir de rûne, ev ne elamet, ev eziyetdayîna insana ye û elametê kubariyê ye. Divê meriv ji va hereketa bireve. Ku der museîd be, ku der fire be, merivê ji xwe re li wê dê rûne. Meriv bi cî mezin nabe, cî bi meriv mezin dibin. İnsanê mezin li ku dê rabe, li ku dê rûne serî civatê ew de ew dere ku gerçekten bi heqîqî ew insan şexsekî mezin be, li ku dê rûne jî li binê civatê jî rûne dîsa mezin e, ew der dibe serê civatê. Yanî mezin li ku bin serê civatê ew dere. Û ku meriv insanekî normal be ji xwe meriv weke halê xwe hereket bike. Yanî meriv bi ti bi ti şeklî bi ti niyetê meriv insana ji ciyê wa nerake û di ciyê wa de nerûne. Weya xwe ciyê wa wa bi ser hev de nede, ciyê wa teng neke, meriv xwe kubarî û mezinayiyê neke, neçe serê civatê nerûne. عن جابر بن سمرة قال كنا إذا أتينا النبي صلى الله عليه وسلم بوقتام تشونا با رسول الله جلس أحدنا حيث انتهى. لكودي جفات يعني لكودي مجلس قديا به يعني جي فالا كودر به أم تشون ويديش خورا أم رود نشتن. باب لا يفرق بين اثنين. مرف د إنسانا يعني نافاوا نفك ودجي وادا نرونه. عن عبد الله بن عمرو جا عبد الله كري عمر هاتي رواية كن رضونا خد الواب النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله قال قوتيا لا يحل لرجل أن يفرق بين اثنين. نحلال جي شخص كيرا قرابة نافا د إنسانا فكا إلا بإذنهما إلا كو إذنا واحدة. يعني جوارة بيجن مساعدة هي أدناف ودرونم. وقتا كو بيجن كرم كه خب سر هفده بدن جي جيرا فراكن چید به. اما رابه کو اذنه جوا نخوازه بی اذن رابه اما خو بی خناواوان و جیه وا تنگ بکه و واج هفدو وقتینه اویا نباشه. اویا مخالف ادبا اسلامیه. ای پیغمبری ما ده هر حال و حرکتی ده جمره ریا راست آ ادب آ تربیه چیه پیغمبری ما نشانی مدایه. خود تعالی اول پیغمبری ما وهینی تربیه کریه هینی ادب کریه. پیغمبری ما جی انسان صحابی خو هینی ادب و تربیه کرنه آ مناسب آ راست چیه جوار گوتیه. باب يتخطى إلى صاحب المجلس. عن الشعبي قال جاء رجل إلى عبد الله بن عمرو شخص كاتب عبد الله بن عمرو وعنده القوم جلوس لبالي جفاتك هبو رونشت بون حزوراوي ده يتخطى إليه ولو يجي قاف آفيت خستكو خبقينا عبد الله بن عمرو يعني خست هر البالي ريال كيلكاوي رون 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 خست خبقيني ده فمنعوه الويد حاضر جي نداني داوي منع كرن. فقال اتركوا الرجل عبد الله بن عمر قدف جي قرن. فجاء حتى جلس إليه أو جي مشي حتى كوهاتا باليخ وقهان ديدا لبالي الرونشت. فقال أخبرني بشيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. أو شخصي هاتبو جو جمرة. Tiştekî ku te ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bihîstiye ji min re bêje. Qale semi'tu Resulullah sallallahu yekulu dibê ji Resulullah bihîst wiha digot El muslimu men selimel muslimune min lîsanî ve yedî ve musulman ew e ku musulman ji eziyeta zimanê wî û ji eziyeta destê wî di selametiyê de bin. Yani eziyeta ziman û destê wî nede insana. Ha wel muhaciru men hecere ma nehallahu anhu. Muhacir ew e ku tiştê Xwedê nehî kiriye, heram kiriye, meriv xwe jê dûr ke, terka wê nake bike. Ha vî şekl yanî jê re ew kir, yanî got mana ku te wilo di nav xelqê de gav da û te hatî te eziyet dawa, yanî divê meriv wilo neke. Wilo dersa di wê xisûsê de ders dayê de. Xwedê selametiyê bide me teva û îdî li vê dê bername me qediye heta bi hetanekî bernameke nû hûn tev emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.